Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Mams, kali ini aku ingin sharing atau berbagi pengalaman. Selama aku ambil Hargaisan, aku sering banget yang namanya demam, batuk, dan pilek. Aku sudah berobat ke dokter, tapi sayang batuk dan pilekku nggak sembuh. Dan akhirnya aku nanya-nanya nih sama teman, herbal apa sih yang cocok buat aku selama hamil dan tidak mengganggu kandunganku, dan juga bisa menyembuhkan batuk dan pilekku. Akhirnya temanku menyarankan dua produk ini, dan alhamdulillahnya dua produk ini sangat membantu sekali selama aku hamil. Dan sejak saat itu aku tidak pernah yang namanya minum obat penurun panas saat demam atau paracetamol atau sejenis lainnya. Dan alhamdulillah juga aku selalu rutin minum dua produk ini, dan batuk dan pilekku alhamdulillah teratasi. Dan semoga informasi ini membantu, atau pengalaman aku ini membantu mama-mama di sana mendapatkan informasi yang memiliki masalah seperti aku saat hamil. Terima kasih buat mama-mama yang udah like dan subscribe. Jangan lupa tonton videonya sampai habis. Oke Mams, ini dia yang aku minum selama hamil untuk mengatasi demam aku selama hamil. Ini namanya extra food dari HNI gitu. Nah, seperti ini. Bentuk isinya itu kayak coklat gitu ya, Mams. Seperti madu, bentuknya tuh seperti warna madu. Terus rasanya manis, enak, dan ini enak banget di perut. Nggak bikin mual atau perut nggak akan ngeluarin ini lagi atau ngemuntahin. Ini yang aku rasain selama hamil. Selama hamil itu aku muntah-muntah, susah makan, dan susah masuk makanan lain-lain. Dan alhamdulillah ini cocok di perut aku selama hamil. Aku nggak muntah minum ini. Dan ini aku gunakan untuk mengatasi demam aku. Nah, selama aku hamil aku hanya minum ini dan nggak minum paracetamol lagi atau penurun panas. Caranya ini 1 sendok ini aku seduh dengan air hangat, lalu aku minum. Dan biasanya kalau aku demam, misalnya nih aku demamnya tuh sore, badanku terasa panas. Nah, mulai sore itu aku minum ini 1 sendok extra food ini, aku ambil, aku masukin ke dalam air hangat, lalu aku minum sampai malam. Itu setiap sekali 2 jam aku minum seperti itu. Alhamdulillah paginya itu badanku udah gak panas lagi atau demamku udah turun, dan aku gak minum obat sama sekali dari dokter. Nah, ini dia extra food. Ini kandungannya banyak sekali ya, Mom. Ada itu buah-buahan, terus rempah-rempah, dan ini aman untuk ibu hamil. Aku udah membuktikan ini karena ini aku minum dari hamil 2 bulan sampai Hargaisan lahir. Aku tetap minum ini. Bahkan saat aku menyusui aku juga kadang-kadang minum ini. Nah, alhamdulillah demamku teratasi dan aku tidak minum yang namanya obat penurun panas atau paracetamol. Nah, yang kedua, untuk batuk pilek aku minum susu kambing. Ini juga dari HNI, produk HNI. Nama susu kambingnya Etagot gitu, susu kambing bubuk. Dan ini aku minum, kadang-kadang aku minum 2 kali sehari, kadang-kadang aku minum 3 kali sehari selama hamil. Aku juga udah tanya ke dokter, boleh nggak aku minum susu kambing? Kata dokternya alhamdulillahnya aman, susu kambing ini aku minum selama hamil. Nah, alhamdulillah sejak minum susu kambing aku rutin kan, apalagi itu mau menjelang tidur, batuk aku tuh gak kambuh lagi, dan aku jarang batuk. Dan juga pilekku juga begitu, karena aku alergi debu ya, Mam. Jadi dikit-dikit aku bisa batuk, pilek gitu. Alhamdulillah selama minum yang namanya susu kambing ini, batuk pilek aku itu udah berkurang, bahkan udah enggak lagi. Nah, aku hanya menggunakan 2 produk ini untuk mengatasi demam, batuk, dan pilek aku. Nah, aku rasa ini sangat banyak kali manfaatnya kalau untuk extra food ya, Mam. Itu bisa dibaca di sini. Terus cara minumnya juga di sini. Tapi aku pakai air hangat. Aku sering begitu karena itu petunjuk dari mentor herbalisnya. Oke, Mam, terima kasih yang udah nonton video ini.
aku lupa satu lagi ya mam, jangan lupa perbanyak minum air putih selama hamil 3 liter. Minimal kita minum air putihnya 3 liter ya mam, dan itu jangan kurang. Apalagi buat mama yang sering namanya demam, batuk, dan pilek, itu kita wajib minum air putih sebagai bahan utamanya untuk kesembuhan. Dan tentu doa juga udah penting ya mam, itu udah pasti ya mam. Oke, terima kasih yang udah mama-mama yang nonton, dan like dan subscribe.